siomia e le sami. Atu mauga lanu lauava. Feiloai atu ma le ava tele ma le faaaloalo i le maimoa faafofoga a lo tatou atunuu, ia a o alo mai i lenei vaega o le tautua a le EFKS TV. Manatu o lena ua leva ona e talitali, tapena mai foi lau maimoaga ma sou finagalo ia i le tatou polokalame, aemaise lava ia o lo o faatalanoa ma soa ai le pule a i latou ua tulai i le pulega o le tatou Malo, ia ma avea foi ma taitai o le atunuu i lenei foi laolao ma lenei taimi. E muai faafetai atu i le tautua a le kamupani a le Arco Chemicals, ia faapea foi le tautua a le Moatoga, o lea ua tuu mai lona latou aao e lagolago ai le polokalama lenei o le Soalepule. Ia, o lenei afiafi e fiafia e faalauiloa, atonu foi o lena ua e nofo sauni, ia e te fia silasila i le Taitaifono, ia, ona o mea foi ua tutupu, aemaise ia o upufai o Malo i lenei taimi. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, tau mai i Nuumau lau Afioga i le Minisita, ia o lau Susuga foi i le Sui Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lau Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea. Malo le lagi e mama, malo le soifua manuia. Malo. Malo le usufono. Ia, faafeiloai atu. Ia, i le agaga faaaloalo ou te ofo alofa atu ai ma faatalofa atu i le maimoa mai foi ma le faafofoga mai a si o tatou atunuu i lenei foi afiafi matagofie ua faaiuina ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malama ua sola, ia, sa tatou feagai ai foi i faiva ma tiute ma galuega masani, faasologa foi o lenei vaiaso. Ia, viia le Atua ua tatou taunuu mai i lenei foi afiafi manuia i sologa lelei ai o galuega faatino i totonu o si o tatou atunuu. I le pule mamalu a alii ma faipule, tainane foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, ma le mamalu maualuga o le pulega o le tatou Malo. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu tapuai mai a si o tatou atunuu, tafa e fia o le lalolagi, maua mai lenei faasalalauga, Amerika, Niu Sila, Ausetalia, ia aemaise le paia o tatou uso tuofe, ia, ma uso taufeagai aua le mafutaga ai aua Tutuila ma Manua. Faatalofa atu Samoa i le tulaga aloaia, malo le soifua manuia i lenei itula o le afiafi. Malo, malo le tanoa faalele i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, o le agaga faafetai ona o le maua pea o avanoa e matau i ai i lenei taimi i le luluti ai o upufai o Malo, ia aemaise o le pisa o lau Afioga. Faafetai o lea lava e maua lou avanoa e te afio mai ai, ia ma e tali faaaloalo i le valaau atu o le tatou EFKS TV. Ia, aumaia le saunoaga. Se taimi mulimuli ane ta oo i le tulaga ua i ai le faamai ma ona tapu ma vavao. Ia, ae pei e manaia ae aumai le tofa i le sina tamai faafitauli lea na tulai mai le taeao i la outou galuega, ia, a o faafofoga foi le atunuu. O le a tonu le la oe matau Laaulialemalietoa? O le a tonu le mafuaaga na ala ai ona pei ua tau va le fogavaa? Ia po o le mea ona ua te i faaia tai papau le la itu i se mataupu o tulai mai, ia, pe ona o le le mautonu foi i le faagasologa o la outou galuega. Ia, ae ou te iloa, o e ua leva ona saofai i le Palemene, e tatau ona malamalama i le faagasologa o la outou galuega. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Tapuala. Ou te taofi e le o toe po malae i le sila maimoa foi ma le maimoaga a Samoa i le malama ua sola, tusa ai foi ma taualumaga o le faafoefoeina o le Palemene i lenei aso. Ia, e muamua lava e le i fai atua se upu o le asuasu atu o vaimalu i puega. Tulaga foi i lau maimoa mai Samoa ma tulaga foi na siisii ai foi ia tulaga o felafolafoaiga, ia aemaise foi tulaga o le taualumaga o le Fonousu a Samoa i lenei aso. Ia, e le mama ia te au nei, Tuala, ona o lo o tapuai tatalo le atunuu. O lo o tapuai leleoa foi ma po le fala i le paia ma le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe. Tulaga lava ia, ia o le Fonousu sili lenei a Samoa. O le faatumutumuga nei o tootoo fetalai ma tootoo sinasina Ia o le afioga o le Malelega Faaali lea Aiga Faleupolu o Tofiga. Ia, ou te taofi lava e le o se tulaga e tatau ona i ai se tulaga vaai maualalo ona ou te taofi a fono loa le Palemene, ia o le taualuga lea o mea uma. Faamalulu atu ai Samoa i lau matau foi i le aso analeila, ia ona o le siisii foi o finagalo, manatu ma lagona o felafolafoaiga, ia a o taumafai pea le Afioga i le Fofoga Fetalai e tau faataatia le alafua o le taeao. Ia te au lava ia Tapuala tautala ma lou faaaloalo, e sa le tatau ona tupu le mea lea na tupu. Taofi lava ana onosai sui usufono mamalu foi o le la Itu, Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, ia ma le Tofa foi ia Lealailepule, ia ma le Afioga ia Sulamanaia, e leai lava se vevesi. Ae silasila lelei, o lea e tau faasolo mai e le Fofoga Fetalai ia galuega o le aso. Ma e sa manino lava mea uma i le matou matau. Peitai, o tulaga lava o le le malamalama ma taofi lelei upu ma faasologa maiga o le galuega a le Fofoga Fetalai, ia o i la na tea ai le uluga ma tele ai loa ma le le malamalama. Ae silasila, na uma le vevesi, ae toe faapai mai le Fofoga Fetalai mulimuli. Ia o lea la faatoa latou lagona ai le mea lea sa taumafai atu ai le Fofoga Fetalai. Ae le toe alo foi i se ata o le laau, Tapuala, o lea ua fola le mataupu. Talitonu foi e le o toe lilo i lalo le mataupu lea sa le taua nisi o suafa o sui usufono na agai i ai le faitioga a le Afioga i le Sui Palemia. O ala tusitusia o le Tulafono Tumau, a i ai ni tulaga faapea i tulaga aloaia ma amio taualoa, e fai i le auala e fai ai. O le alafua lena, ma o le laina lena e tosi ai le faatulagaga ina ia faamalieina Tulafono o le Maota, Tulafono Tumau ma le Faavae o le Malo. Le auala la lea na fofola e le Fofoga Fetalai analeila. Muamua na ia faaalia i le tulaga aloaia i le Aso Faraile lea na tea nei, ua i ai le faitioga ua oo mai a se tasi o sui usufono, e le i taua le suafa, agai i isi sui usufono, e le i taua foi o la suafa. Na saunoa ai lea o le Fofoga Fetalai, o le a taatia le faitioga lea ua avatu e ave kopi ia i latou o lo o aafia e fai mai se tali. 3 aso na ave ai le faatonuga lea a le Fofoga Fetalai, ia ta ane le 4 i le Aso Gafua lea na tea nei, taunuu atu tali tusitusia, ina ia silasila ia po o a atugaluga o le mataupu. Fea foi le mea o le a agai i ai lana faaiuga. A o le mataupu Tapuala, e le o toe naina, e le o toe mafai foi ona toe faalofia. O le mataupu, ona o le tulaga o lea ua sau le faaiuga a le Faamasinoga, ua faamaonia solitulafono a le Susuga ia Tuilaepa ma le Tofa ia Rimoni Lealailepule. O le tulaga la lea na ala ai ona mafua uma le mataupu. I le tulaga lava ia i le galuega ma le matafaioi a le Fofoga Fetalai, lea na faasolo ai le mataupu. Ua maea ona taunuu tusi i le afiafi o le Aso Gafua e tali mai ai i laua ia ua tuuaia e le Afioga i le Sui Palemia. Ona momoli mai loa lea i le aao o le Fofoga Fetalai, silasila ia, pe faamata ua aafia faiga faavae ma amio taualoa a le Maota e ala i le faasea a le Afioga i le Sui Palemia. Ia, e le i tolaulauina i le Aso Lua, ona sa manatu le Fofoga Fetalai e maua sina ona avanoa se i silasila lelei, pei ona ou fai atu, e le faigofie. E le taitai lava le 10 itula lea mai le 4 i le afiafi e tau i le 9 i le taeao, pe 14 pe 15 itula, e maua ai sana faaiuga mautu. Ma ou te taofi foi o le Fofoga Fetalai, o lo o i ai lana tofa e le faatopetopea, ae vasai se aso se tasi. Lea la na vasai ai i le Aso Lua atoa. Ia, malie lava. Aso Lulu loa la, o lea la faatoa faataatia atu e le Fofoga Fetalai le faamoemoe. E faataatia atu e fai ai lana faaiuga, lea la na fai nei i le aoauli, le taeao. A o le mea la na tupu, ua osofai mai lava e le Taitai o le Itu Agai ia ma le Tofa ia Lealailepule le tulaga ua lalau mai loa upu ia na lalau mai, e le faimeatonu le Fofoga Fetalai, e faimea faaauau, ia ma agai mai loa isi upu e faasaga mai ia te au ma le ta polokalame. Ia, ma agai mai loa ma le saunoaga la lea na vevesi ai i le Afioga foi ia Sulamanaia, ia ua agai mai loa e lui le Palemene, omai la tatou pigi i totonu o le Maota. Ia, e lagona lava le agaga faanoanoa tele. Ona e le gata ina taufai sese uma laua ia e toalua, le Susuga i le Taitai o le Itu Agai ma Lealailepule, e le i faalogo lelei i le saunoaga a le Fofoga Fetalai. Ona o le tulaga, o lea ua taunuu mai ua faatino lona lagona, o lea ua ia talia, ua i ai le tulaga ua solia amio taualoa ma tulaga siitia o le tausiga o le mamalu o le Palemene. Ma o lea ua fili lana Komiti e iloiloa la le mataupu lea. Lea faatoa amata atu. Lea faatoa amata atu le faasologa. A o ananafi, na matou maua ai foi le isi faasalalauga, ua tapena mai e le Tofa ia Lealailepule lana foi faitioga e agai mai la i le Sui Palemia. O le mea la lena lea na vevesi ai analeila. O lea la e taumafai atu le Fofoga Fetalai, o le faitioga lea na aumai agai i le Sui Palemia, o se mea ua fafau i le taimi lea e tatau ona tali ai le mea lea ua tapena e le Sui Palemia mo le mataupu lea ua fai e le Sui Palemia mo laua. I le matau la a le Fofoga Fetalai, e le i uia auala e faasolo ai le mataupu, e pei o le faasologa lea na faasolo ai le mataupu mo laua. A Tuala mo laua. O le mea muamua, e le i auai mai e receive lelei e le Ofisa o le Fofoga Fetalai e stamp lelei le pepa, ona faatoa ave lea ia Tuala. Na maua e Tuala le pepa ananafi, a o le tulaga le aloaia. O lea la na faamanino mulimuli e le Fofoga Fetalai, e faasolo foi lava le latou faitioga i lalo o le process lava lea e tasi. Ae le mafai ona tosoa mai le mea na aumai ananafi ma le mea na faatino i le vaiaso lea na tea atu nei. As for rate o le vaiaso lea, a lea ua aso 2 ae faatoa aumai le mea lea. Ae pei o le uiga o lau vaai, e manao e tuufaatasi tagi ia, ona le iloilo faatasi lea. Ia, ou te manatu lava Tapuala ma le faafofoga a Samoa, o le pule e faatonutonu ai galuega o le Maota, o la e i aao o le Fofoga Fetalai. O ia, o lo o i ai lana tofa ma le malosiaga ia te ia e iloilo ai mataupu nei. O lea la ua momoli mai nei le tagi fou lea ua momoli mai e le Afioga i le Sui Palemia, e faafoliga mai o se mea e tauleagaina ai le Sui Palemia, e le mafai la ona faatinoa le tagi lea. E le mafai la ona aumai se mataupu na aumai ananafi, fafao i totonu o le siosiomaga o lea ua uma ona tapena e le Fofoga Fetalai, o lea o le a fili le Komiti e iloilo ai le mataupu muamua. Lea la na faatoa latou toe malamalama mulimuli i le faasilasilaga a le Fofoga Fetalai, ona o lea faatoa latou maua e le mafai ona ia faatasia mea. Lau Afioga i le Taitaifono, a o le a sou taofi? Faamata o la latou te malamalama pe a? Ia, o le tulaga lena, aua e silafia foi Tapuala, se a manino lava le mata o le vai, e toa le vai, toa ma le tai. A o le mea lea na tupu, na ala ona lagalaga finagalo, e le o malamalama. Ia ua oo ai loa i upu i mea lea sa le tatau, e tatau lava ona oo i ai. Ia te au lava ia Tapuala, o lou lea lagona ma lou lea agaga, o le puipui o le Maota ma le puipui o le Nofoa o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Fofoga Fetalai. Aua o lea sa e afio ai e le faigofie. Tuala, 10 tausaga, 10 tausaga o ou aifilofilo i le Nofoa le la. E le se mea faigofie. Aemaise ai le tausiga o lona mamalu, lona taualoa ma le maualuga leaga o le Nofoa o malosiaga uma lea i Le Ao Mamalu o le Malo, o lea e vest agai i le Fofoga Fetalai. I le taimi e tauaofi ai. Ioe, o le Nofoa le la, o le Nofoa e afio ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. O le Nofoa lea o le Malo. Ioe, o le Nofoa le la, o le Nofoa, o le Faauluuluga o le Palemene, o Le Ao o le Malo. O le fua taualuga lena o le atunuu. Ou te lagona la le tulaga aloaia i le mea lea. Ou te matuai ou intata i le mea lea o se tagata e lafo le upu i le Fofoga Fetalai. Leaga ou te lagona o Tulafono Tumau e sa, tapu. A lea na tupu analeila? Ia, a lea sa e faafofoga ai analeila. Lea sa e faafofoga i ai ma upu ma tala na lafo. Ia, e lagona lava le faanoanoa tele. Ae Tapuala o lenei e tau faatoa le taeao leaga e le faigofie le mataupu. Moi lava. E le faigofie. Leaga foi o le mataupu maaleale o lea e fesiligia ai le amiotonu ma le faaaloalogia ma le tulaga aloaia o le Palemene lea ua sosofa. A ua uma ona faamaonia e le Faamasinoga. Faamasinoga. Faamaonia mai e le isi pule o le faigamalo. Le isi faalaupule, 3 pule, Faamasinoga, Palemene, Faigamalo. Lea la ua saunoa mai le Faamasinoga, o lea ua soia ia tulaga faavae, solia o Tulafono e ala i le faifai ma amio le taupulea mo le Faamasinoga. O lea la faatoa taunuu le mataupu i le Maota, se o le taimi lenei o le Fofoga Fetalai. Se i fai ni ai o lana pule. Ioe, o lo o i le Fofoga Fetalai le faatulagaga. Peitai, ia ua le o lea. Ia ua amata loa ona vevesi le taeao ma tulai i luga ma lafo upu ma tele tala i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Te au lava la ia, Tuala, ou te lagona lava le agaga faafetai ona i lau matau ma lau tilotilo i le Fofoga Fetalai, ia na toa lava lona finagalo. Toatai lava le toeaina. Tapuala e le o se nofoa e a fai nei se mataupu ona faapea lea, ia tuu mai se 15 minute o sou mafaufau. Po o le a lau faaiuga e fai. He has to do it on the spot. E fai lava le faaiuga i le taimi lenei. Ma o le tulaga lena na ou manatu ai, e vasai foi, e avea lau tu atu. E se i vasai foi, se i fau lona finagalo. O lau lena, lau lena. Le agaga na ala ai ona tulai. Ioe. Leaga o le agaga foi lena na oo ia te au a o ou Fofoga Fetalai. Ou te manaomia se tagata faapena e kolosi mai se i faasolo le talanoaga, ae se i, e leai se isi e atoatoa. Moi lava. Voilà. Ae o le taimi lena e toe fatufatu ai ou manatu ma toe faasagatonu. Leaga o le a lau faaiuga e fai nei ae faaletonu, ia, e toso ai le felefele o le lumanai. Moi lava. Ae a sao ma sagatonu, ia, ou te faafetai lava i le toafimalie. Ia, au vaai atu lava, ua oo lava i ooooga o le a ova ifo lava le le migao ma le le mafaufau. Ia oso sese mai foi, ia, faamalulu atu foi i le paia maualuga o le itumalo. Ia, Vaimauga. Vaimauga muamua. Ia, tatou nuu i Laulii, aemaise le tatou nuu i Letogo, tatou nuu i Vailele, ia aemaise foi le tatou nuu i Fagalii. O a taaiga o le aso, ia, asuasu atu vai malu i puega, e tumu le ava ma le faaaloalo. Peitai, ia, ua le ogatusa le futia ma le umele i le saunoaga a le sui usufono. Ua foliga mai ua na luia uma mai le Faigamalo ma le Palemene. Ia, o i ina, ia, ua le mafai loa ona toe taofi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ae tulai loa. Ae faafetai, e le o se tofa na fai i luga o se ita. O le tofa i luga se i fai ni ai ma se aoaiga, ua laki le 24 itula. Laki le talosaga i le igoamatua ia Ale. Ae ua iloa foi le tulaga o mea nei e faatu loa le lafo e mafai ona oo i le 6 masina tausaga. O le mea lena na tuu e oo i ai le mea lea analeila, ona ua tele tele le tulaga o le le migao ma le le mafaufau ua agai mai lava e lui uma nofoa o le Palemene, lui itumalo, aemaise le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia aemaise ai, o lea e tau faatoatoa atu le Afioga i le Fofoga Fetalai, o ia tonu lea e agai i ai upu ia ua lalau uma atu mea nei. Ia ona ou manatu lava lea Tapuala i le taeao analeila, o lena foi na ou faapae au ia, le mana o le Atua e saisai ai uiga faasalavei ia ma le fili o lea foi o le a agai mai e talepe le filemu o le Maota. A manaia lava le tulaga o le saunoaga foi a le Fofoga Fetalai i le amataga ma fai le tatalo, aumai lena e fai ma ata ma faata o lea e maimoa le atunuu, lea foi e tapuaia Samoa. Ia aemaise ai, e taotolua le seuga i le taeao, o lea foi na taunuu ai ma le lipoti o le suesuega faapitoa ia a le Palemene na fai i mataupu e tolu, o lea foi e toso ai lena laau felefele ia. Ia, ui o lea, ua uma ane foi le fono analeila ua mavae lena taimi, ua i ai le lagona ua tulai foi e tau teupu. Ia, ae te silafia foi Tapuala, e toe sei lava le fao. Ua iloga lona tulaga. Ioe. Tatou vaai foi i le maaleale ma mea ua oo i ai taualumaga, o lenei lava e tau faafoefoe atu, tau faapalepale ia ma fatufatu atu ma puipui lava e le soona i ai lava se tulaga o sesii, faasolo pea le mataupu. O a mea e tulai mai, a sa ou savali ai foi au Tapuala. Malie lava. O le a sau tala na fai? Na o le faatoese lata mea sa fai. O le a sau tala na fai Tapuala? E faatoese ma loimata. Malie lava. I le a? I le saisai toatasi i totonu o le Maota ma faasaofai ae fai uma le mea na fai. O le a lau tala e fai? Leai se isi tala. Pau lava le mea na ou augani i ai, e le toe aoga ona ou toe saofai. Ia, ma. E le o toe aoga. Leaga foi lea ua e vaai atu i le mea la ua agai mai ia te oe. Pau lava lea o le mea o le fai lea o le mea e tatau ona fai. Aua e leai se isi malosiaga o ia te oe, aua ua faatasi le Pati atoa ma le Palemene e fai le mea lea. Ia lea foi la ua oo i tulaga o le taua faatalatalanoaga. Tapuala, o mea mama, e ui sao lava i luma. Lea na ta talanoa ai. Na ala foi ona ou tali atu faapena i lau fesili na aumai, po o le a le mea e fai i tagata ua soli le Tulafono a le Maota. Tapuala, o le Maota lenei, o le Maota o le aufaitulafono a le atunuu. E le o se Maota a se ausolitulafono a le atunuu. Sao le saunoaga. Ioe, o le ala lena o lou tali atu. Lea na ave e momoli ai le tafeau, fai le mea amiotonu. Malie lava. Ioe, ua e silasila mai ou te le o aafia i se mea e tasi e ana le Komiti. Ia. La ua e silasila ua fili le Komiti. Malie lava. Lea ua e vaai ai e sui ai le Afioga i le Minisita ia Valasi, ia Liopitofanua Asiata Selesele. O le sui lena o le Afioga i le Tamaitai Palemia. E, o ia foi la le Taitaifono. Ia, o le a fili pea e latou le latou Taitaifono. Ia, le Afioga i le Tiakono Toeaina ia Seuamuli, ia le Afioga ia Gaseata, Afioga ia Magele, ia ma le Tofa Masinalupe. Tofa Masinalupe. Ia, ia liu la itu o le Tofa ia Tuuu, Tofa ia Lautafi, ia o le Afioga ia Faimalotoa. Tofa Ale. Ia, ma le Tofa i le Igoa Matua. O le Komiti lena. Tuu la le galuega e fai le galuega a le Komiti. E le tatau ona... A tatou faasolo lava i le mataupu, ona manino lea. Ae pei ua siisii tele le mea uma analeila ona ua vaai. Ua utia. Ia, molimau pea le atunuu. Ia, ona nofonofo lava lea ma ou matau i tulaga o lo o tulai pea, ia ona o le fesoasoani, ia pei o le taua lava lena manulauti. Moni lava. O le agai o le faalaeiau ma le faamalosi i le Afioga i le Fofoga Fetalai ina ia toa pea lana tofa. Ia ai o lea, ia lea la ua tatou vaai i le mea na tupu analeila. Ua fai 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 le mulugaveve na matou afifio mai. Ia, pigi mai au e le tofa ia Lealailepule, sau Tuilaepa. Ia aua e pei e leai lava se eseesega ma le taua foi lele a Tavita ma Koliata ma le vaega taua a le au Filisitia ma Isaraelu. E fetaui Tavita ma Koliata ae aafia ai Iosefa. Ae aafia ai Iosefa. Ia, ua faapena foi upu o le aso. Ia, ona ua aafia fuafuaga. Ia, moi lava. Ae na toatai lava mea uma ma tuu le galuega a le Fofoga Fetalai e fai, e leai lava se pisa. Malie lava. Sau lava taeao malama, manino lea o le mata o le vai. Ou te iloa foi lau Afioga i le Taitaifono, e le o le taimi muamua foi lea ua tulai mai ai le sui usufono lenei o le Vaimauga. E manatua foi le taimi na poloka ai le auala ina ua agai atu i le Palemene. Ia sa faatalutalua foi le sui usufono mamalu. Ia, ia te au lava ia e ava tele i le itumalo. Malie lava. Ou te faaaloalo foi i le sui usufono mamalu. Leaga foi ou te matai foi i le nuu lea o Letogo. Ia, moi lava. Le afifio aua Fofoga o le Alataua ia Tuliaupupu ma Tuliaupupu, Usoalii ma Teialii ma Alo o Malietoa, ia, tainane le Mauli Taua ma le nofo ituaiga ia Tuisamau. O Tuisamau la, o i le isi tootoo na e te silafia Tapuala. Malie. Susuga. Ioe, na uma le upu a Samoa. Ia ae faapea ia vaivaiga o le uso e faapea lava. Isi foi taimi ua tau faatau ma le tatou bus driver. Ia o le matua o aiga Sa Tuala. Ia. Fetalaiga ia Masinalupe. E pei e faapena. Ia ae atonu e alualu lava i se taimi foi, ia faapena lea. O le Maota lava ia, a Tapuala o le Maota e tumuai tutusa aiga. E tumuai tutusa faleupolu o tofiga. E le tatau ona sau se isi e toe fia fulufululele. Ia, Uma na tofi. Ioe, se iloa atu lava oe o oe o le Tuisamau. Ia, E iloa atu foi oe o oe o lau fetalaiga Leulumoega. Ioe, e iloa atu foi oe o lau Susuga Lufilufi. E faapena foi le nofo a Pule. E te le tau soona lagona e faaleo ai o ai oe. Malie lava. Ae tausi lava le va nonofo ma le va tapuia leaga ua uma ona tofi le atunuu. Malie. Ia ae pei o lagona na, ia soia ia, ua mavae lenei aso. Atonu e fua se tapu. O le mea sili, ua le 6 masina. Ia, 24 itula. Ia, e 24 itula. Masalo o le manatu tele o le Sao Faapito, leaga ua iloa foi o le niu, ia, E le fai atu o le fuaifale foi o le Salevalasi. Ia, pei o sootaga na lea ou te matau o mea na na toe faamaui mai ai i tua. A o le faaiuga ia e le se mea taofia e se isi. O lea e i ai le malosiaga e fai ai se faaiuga i se tagata ua le tusa lana amio, ia ma taualumaga o le Palemene. Malo faafetai. Na afea lau saunoaga lou taimi sa tuufaamatila ai lau Afioga i le Palemene. Ou te iloa e le i uia ala ia. Lea ua faatino i le taimi nei pe a, pe a sao lau matau. A o lau faaiuga na fai, na e faamavae. Faamata e le mafai ona faatino e laua nei. Fai atu foi. Ia, e pei o le, o le alofa moni lava Tapuala. Ia. Lea na i ai le tuualalo lea na ou fai atua. O le alofa moni lena. Ia, ae ou te iloa e tele lava isi atugaluga leaga o le a lava le mea e oo i ai, leaga o lea ua faamaonia mai fafo. Ia, e eseese la le mea lena. Ioe, manatua foi lea sa tuliapua au e ia pigia au ia ou taoto i le faamasinoga. Ia, te i ane e le i mafai. Ioe, e le i faamaonia na mea lea foi sa e faafofoga atu analeila la foi ua lafo mai. Lea na ou tali atu ai, e le i faamaonia sau solitulafono. Ia, mo. O lua na ua faamaonia lua solitulafono. O le mea lena e fia faamalamalama. O le eseesega lena pe a faamavae le toalua lea. La na avatu le tuualalo, e le o aoaia foi e Laupua Tamafaiga i lo latou ua finagalo. La ua tuu atu. Ioe, ia ou te vaai atu lava, ia, e leai se gaualofa. E lava o lea ua momoli atu le mataupu, ia ae soia ia, ona o lea ua taatia le alafua a le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faasolo ai lava le mataupu. Ae talosia, ia fua se tapu. Malie. Malo faafetai. Ia, ta see mai la i le, sa faapea e maua mai se laolao o le, ia ae faafetai o lea foi ua afio mai lau Afioga, ona e fesootai lava i le tapenaga aemaise o lou tootoo lava lea sa tu malae ia Samoa i itumalo na faasolo ai i le poloketi miliona tala. Ia, o lea ua ou faalogo, sa i ai le tusi a le Minisita e faamanino ai ia taiala ma mea uma. E i ai foi le sui faipule na lauga mai, ua taumafai e toso mai ina ia faatutusa ma le taiala a le Matagaluega i le Tulafono lea e faagasolo i le taimi nei. Ae se aumai pea lou finagalo i le fuafuaga ua taunuu i ai le faaiuga a le Matagaluega ma le aemaise foi le Aiga o le Faatuatua. O le faaiuga lea na fai ai le tusi lea a le Minisita i le toe suiga o le faiga faavae fou lea, o le mea na malilie i ai le Komiti Faafoe. Ma o le Komiti Faafoe e afio ai le Sui Palemia ma matou o Minisita e toafa, e toalima matou. O le malosiaga lena a le Komiti lea, e 5 Minisita o le Kapeneta e saofai ai ma Faauluuluga uma o Matagaluega. Matou la na faia le faaiuga lea. Ona o le manatu, ua matau i le mea na amata mai le finauga, ua le o lea le mafuaaga na faapea e tuu atu loa i fafo le poloketi miliona, taufai apo uma. E le toe i ai se isi e toe tetee, ua uma lena taimi, faaalu le poloketi. Ia e matau atu, o lea lava e toso mai uiga faavaega. O lau lava tala i lou itumalo ma tagata na fai mai ia te au i le miliona, e le pepelo o la e faalogo mai. Na ou fai i ai, e leai se mea faapena e tupu. E leai se mea faapena e tupu e tufa ni miliona. Se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai. Faafetai lava i le saunoaga a le sui usufono mamalu, e leai foi se mea, se atugaluga faapea e fia faalavelave. O le itumalo o Lealailepule, matou te le i o i ai. Matou te le i folafolaina foi i ai se miliona. O le mea lena e fia faamalamalama. O itumalo matou te le i o i ai, o le itumalo foi lena e leai se miliona. E faigofie lava le tali. Ioe, o lea e faafofoga mai le Minisita o Tupe ma le Minisita e a ia le Minisita o Tina ma Tamaitai, just take it easy that way. O ai latou uma ia e faitio mai i le miliona, don't waste your time. Ua lava itumalo na tatou o i ai ma la e talisapaia. O latou lava nei, folafolaga lava lea, e le tupu, e le tupu, e le tupu. Ia, tatou te le i o i Vaitele, aua le maumauina le taimi, o la e faafofoga mai le itumalo. Ia o lau tala lea e faapuupuu ai lea mataupu lau Afioga. Ia. E sau ai la le mea lena, e aumai komiti a itumalo ia e aafia ai ia sui o le FAST, e leai ma se isi e i totonu. I le matou la matau ma le fetuunaiga, o le puipuiga o le mea lea ua fai i le poloketi. ina ia aua, aua ne i i ai se mea e tasi e faaletonu. Aua o lea ua omai nei le vaega lea, piki lava na o tagata o le HRPP, piki na o latou tagata, ae matamata fua sui o le FAST e ono le poloketi. Na tigaina. Ma tigaina ma taualaga ia Samoa, a matou foi mai, matou te omai faatino le poloketi lea mo Samoa. O i ina la Tapuala, na toe liliu atoa le mataupu lenei. Tasi lava le faafitiga, ia puipui le poloketi ia taunuu. E le o se isi itu. Ua uma taimi o polokiki ma mea na fai, o lea ua omai faatasi le itumalo, peitai, e matua latou le talia le auala e filifiloi ai po o fea na palota i ai lea ma lea, ae omai e fai faatasi le poloketi. E lea la ua aumai nei latou komiti, aua e vaai i le matou komiti ia na piki, e i ai tagata e le i palota ia te au la e i totonu. O lou nuu ia Opo, tulou foi lou toe taua o mea nei. E i ai foi isi tagata i totonu o le komiti e le i aafia i lau i le lagolagoina o lou tulai mai i le itumalo, a la e i totonu na ou aumaia i totonu. O le filiga lena e tatau ona fai ai le mataupu lenei. A o lea la ua momoli atu nei ia latou nei, ae latou te le talia. O le popolega la o le Minisita ma matou nei, e le tatau, le tatau ona tuulafoaiina le poloketi. Leaga foi e leai lava se mea lelei e toe tupu. O lona uiga na o le faaleaga lava le mea lea o le a fai. Ia lea la na fai ai loa le iuga, aumai pea le sui usufono o le la itu e faa-Taitaifono, ia laina tutusa ma Taitaifono ia e alu atu ai le Taitaifono o le FAST. O faipule. Pule. Ae faasui Taitaifono loa la le sui o le FAST ma Komiti a le FAST ina ia laina tutusa le soalaupulega o mataupu e manuia ai le poloketi. O le fatu atoa lena. Ia lea la ua aumai nei le latou tusi ma sa'i mai, Tapuala, e pule lava le faigamalo i ana faiga faavae. E pule foi, e pei ona latou faia foi i le latou taimi, e filifili ai e latou komiti. Se mau komiti e fili atu nei e le Malo. Se mau komiti na fai nei, komiti faufautua, komiti o le vai, komiti o le siosiomaga, fili e latou. A o le mea la pito i sili ona le manuia i le faalogo Tapuala, ona o latou nei na pito i sili na alalaga e le taunuu e pepelo le FAST, e oleole Samoa i le mataupu lenei. Lea la ua laga mai nei e fao le poloketi. Ae la faafefea le tagata e ona le mea? O le mea lena ia malamalama lelei le atunuu, ma malamalama lelei, e aumai lelei le tuugatotonu e tuufaatasi, ia ona fai loa lea o le galuega ia taunuu. Ma o le fatu atoa lena o le naunautai o le Afioga i le Minisita ia faataunuu. Taimi lenei, ia, la ua ave i le Minisita e le Afioga i le Loia Sili, a ua uma foi ona aumai le fautuaga a le Loia Sili. Ua uma, o le Loia Sili e i totonu o lau Komiti. Le matou Komiti laitiiti lea na matou malilie ai loa, ia, aumai le sui usufono o le HRPP e faataitaifono, ae fai se auala e soalaupule ai laia ma Utulu. Ia lea la ua fai atu nei le auala filemu, ia a o lea foi ua toe laga mai foi le isi pito. Ia, ae o lo o lava pea le onosai. Tuala, o lea lava tatou te i luga o luitau o le savaliga o le faigamalo filifilia. O lo o taumafai pea faatoatoa ma faafilemu. O lea e taupulu atu nei ia faamalamalamaga o Tulafono e 3, ia taupulu atu foi ma le Faamasinoga, ia a o lea foi ua toe pupulu atu foi ma le Komiti o le Miliona. Ia, o mea uma na o lea e alu i le taimi lenei. Ma le mau mea o lea e loloti le faamai. Ia, a o lenei lava e tau faatoatoa ma tau faapaleni, ia ma le naunautaiga ina ia sauia se taeao malama e malamalama ma manino ai mea uma. Malo faafetai. Ua faailo ia Samoa ma faaeva i malae le malelega a le Afioga i le Palemia i le tulaga o lea ua tatou see atu i ai. Ia ae manaia foi lenei laolao o lea e tapuai le atunuu ma le aumatutua, ia se i faamanino ai ia nai vala ia ua talatala, aemaise lava o le va lea ma isi Malo. Tautala tumau i totonu nei i le tatou atunuu, ae pei o borders ma femalagaaiga, e mafai ona oo i ai le saunoaga i lau Afioga i le Minisita. Ia, e manatu Samoa o lena ua saunoa manino le Taitai o le Malo. Malie. Tapuala, o tatou lea o le a tatala. E le toe i ai se solomuli o tatou. Ia. Lea ua tatou agai i tai malama, o tatou lea o le a tatala. La ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, Aokuso, Setema. Ona o le tulituliga lava ina ia malu pea le siosiomaga o puipuiga ia e alu i tui, tapenaga ma tatou talatala atu i le tatou lotoifale, Lea lava ua matala mai le 6 o le taeao e tau i le 10 le po. Ia, mea sa taofiofi foi ma lokaloka, o mafutaga sa tai 30, fa 50, mai le 50 i le tatala atoa lea ua tatou i ai. So se faalavelave. Ioe, lea foi la ua tatou taupule agai i le faigamalaga. Ia, o lea foi tatou te taupule i tagata e lau i fafo i le galuega faavaitaimi. Ia lea foi tatou te taupule pe faafefea ona omai le atunuu la ua fia omai. Ia, ma o lea ua faatulaga. O lona uiga la, o lea tatou te le o ogatotonu o le tapenaga o le open up. Lea ua manino le saunoaga a le Tamaitai Palemia, August, September, ma e le toe suia le mea lena. O a foi nisi augatupulaga, aua o lea na ta talanoa foi e uma le aunty oso mai le uncle. A le faamai. Ioe, le faamai. Aua e i ai foi le isi variant lea ou te faalogo la ia po o a uma nisi tupulaga fou e toe omai, ia, e fua lava i le laugogo ma le... Ma le lauki. Fua E ma le foliga mai o vaikipolo. lea ua seesee malie atu i faces le mea. Ia ua tatou vaai i ai. Tatou tilotilo ma tatou mataitu, na o le 7 lava aso e te taoto ai. Ona e foi mai lea ua faafouina lou malosi. Ia, ae pei o le lagona lena, ua agai uma tapenaga, faaiuiu, alu atu agai totonu o le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe, Tala Faatatau Autu o Tupe fou mo le 2022, 2023. O i ina lea e faataumuaava i ai le tatou vaa. Ma o le aafiaga lea ua tatou i ai Tapuala i le tamaoaiga, o i ina lea ua fou ai le silasila a le Malo, ua tatau ona fai se fuafuaga. Na o le alu, alu, alu o le tamaoaiga o le atunuu, e leai se tupe maua a pisinisi, poloka tatou export, poloka le turisi, poloka fefaatauaiga. Ua tatau le taimi lenei, silasila le Malo e faapefea ona toe amata ona toe ki le paipa. Mo, mo. Ma ua tatau ona fai. E ua e vaai ua amata ona taofiofi e le Malo. O le a le mea o le a tatou toe o e toe fai ni quarantine? Lea ua tatou iloa ua i fafo le faamai. Lea o le a savali le 18 le 20 miliona le tupe faaalu a le tatou Malo i le mea lenei o le aumai o tagata toe faanonofo. A sau ai le tagata mai Niu Sila ua saoloto ma le mai, o le a le mea o le a toe fai ai fua se fuafuaga? Fai lana test, e le i oso i le vaalele, toe togo mai i inei toe fai le test. Afai e oo mai i inei e le te okay, ia, malaga oe i lou maota ma lou laoa. Puipui ai. Ioe. A sau foi i inei ua e aafia, tasi pe lua aso, alu oe ua iloa le treat ina o oe. A o le auga, ia taofi tupe alu. It's about time now to refocus on redeveloping of our economic development. Ia, aemaise la le tatou tilotilo, ua lalata mai le tatou sisina o le fua. Ia, mo. Ma tatou mataitu, po o le a le tatou mea tapena. Ia, lea e oo mai le taimi lenei, ia, o lenei lava tatou te faavae i luatai. Talaoga, lea o le a tatou oo i le tapena i le mea lena, e ave le vaiaso pe 2 vaiaso e toe tilotilo lelei le Matagaluega o Aoga fai mai le plan. Talaoga. Talai le Iunivesite. Faasolo ai lava tulaga masani i le tele o le aafiaga o le mea ua i ai aoga a le fanau. Leva na poloka alo ma fanau, ia a o lea e tau feula atu tatou connectivity ma tatou mea. Lea lava e tau faasolo, ia, o lea e te silasila mai, Tapuala o lo o ivi pea ma le mea lena. Ia, e le faia foi, o le Matagaluega foi e pei foi lea tulou lava foi le faafofoga ua manaia lava le nofonofo i le fale ae totogi. E pei o le mea lena ua agai i ai mafaufau e. A foi o le aafiaga lena Tapuala, amuia le aufaigaluega a le Malo, aua foi e mautinoa latou totogi. O la e totogi e Samoa le aufaigaluega a le Malo. Ae leai ni galuega. A o Faalapotopotoga Tumaoti nei, sorry, o la e amo e le au Faalapotopotoga Tumaoti. E le faigofie la le amoga lena Tapuala. Ma le aufaipisinisi. Ioe. Le au tutoatasi aemaise foi tulaga o le aufaipisinisi tumaoti. Ma o le tulaga lena, e manatu ai e tatau lava ona tatou silasila, ia po o le a tonu le alafua, ae faafetai o lea ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, fai foi le faaiugafono a le tatou Kapeneta, e le toe i ai ni nei mea o taimi o faalavelave faafuasei, there's gonna be no more SOE. Sa loto e tasi lava le taimi lea uma loa. Ona tatou see ese loa lea ma taimi o faigata, ae tatou alu loa i le au tafeloa lea tatou te iloa ai le mea e fai i lea taimi ma lea taimi. Ia, ae pei e faapena se lagona o lea ua tatou savali atu Tapuala, o le a tatou o e tatala le atunuu. Malo, faafetai. Taua i lau saunoaga ma le tanoa faalele le sisigafua. Ia aua o le masina lenei faapenei o la ua alu tapenaga. Pe le i tai oo atu i le tou Komiti ma le Kapeneta se fuafuaga. E le o toe mamao Tapuala ae saunoa le Taitai. Ou te musu o au le sui o le Komiti, ae lelei lava na fola e le Afioga i le Tamaitai Palemia, la ua i ai le plan. La ua i ai le alafua, o se alafua matagofie, ma ou te iloa e fiafia uma ai le atunuu. Ae se i saunoa pea le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o lea tatou te i le ogatotonu o le vavao ma mea uma o lo o faasolo, ae o lo o i ai le faalagolagomaga o le sisigafua e le tatau ona tatou vaai faatumutumulima i ai. E pei na ona ou alo atu faapea, e tausaga atoa o fai le tatou celebration. Le 60. Le 60. O le a tatou vaai i ai e fai lava le fiafia a le nuu ia i totonu o le nuu. Na ona ou faamaoti atu faapena. Faafetai. A foi o le tatou sisigafua lea o le a alu, e sisi lava le fua a le itumalo ia i le itumalo. Na ona ou faapena atu. Ma o le polokalame lena o lea e faasolo. Ae faatino i le tausaga lenei. Ae faatino i le tausaga lenei. Ae se i oo pea le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona manino lea o le mata o le vai i lena fuafuaga taua. O se fuafuaga ua talafeagai ua i ai le atunuu. We all gonna celebrate together at one time, one day. Aua e le mafai ona omai uma Samoa i le mea lea sa fai Mulinuu. Ia, mo ai lava. O lea la o le a tatou oo i le tasi o le taimi e usu uma ai le pese o le faafetai i le Atua i le taeao o le faamanatuga o le Tutoatasi. Leaga o lea o le a alalaga uma falesa e fia afe i Samoa nei ma atunuu i fafo. Ma atunuu i fafo, we gonna praise at one time. Ma o lau, na ona ou fai tatala atu faapena. Ae se i saunoa pea le Afioga i le Taitaifono. Malo faafetai. O lea ua alu le galuega a le Ofisa o Faiga Palota e resitala le itumalo Gagaifomauga. Ia, a o lea foi ou te manatu lava e le o moemoenoa le tofa ma le laufa i lau Afioga i le Taitaifono, tapenaga o le sui aua le itumalo. Pe ua tai oo i ai sou finagalo po ua tau faamaalo i ofe? Ia, sa fai le matou fono ua uma ona fili le Komiti Faapitoa o le tapenaga o le Faiga Palota. Faatonuina ai au e le Afioga i le Taitai, ia, omai outou tou te o e tapena le alafua masani. O outou uma nei o itumalo Salafai tu lalata i le Gagaifomauga 2. Ia, fa'i mai Vaisigano 1 ma le Vaisigano 2. Fa'i le Gagaifomauga 3. Ia, fa'i le Gagaa'e 1 ma le 2. Ia, ma fa'i mai ma le Itu Salega ma Palauli. E matou te omai la e fai le tilotilo. Ia, lea la matou te tilotilo. Ae pei ona ou fai atu Tapuala, i le tapenaga o le palota lea na uma nei, na faataatia mai lava alafua po o le a le mea e tupu, o la ua uma ona faataatia. Malie lava. E le tau faailoaina la, na i ai lava sui ua leva ona tuu mai o latou suafa i le taufutuliga lea na o ma Vaele. O Vaele, e toatolu sui na tapena o le FAST. Tasi le sui o Fatuvalu, tasi le sui o Samauga ma Lefagaoalii, ia ma le sui la lea o ia Vaele, ia Tavai. Na matou talanoa lelei ma faailoa i nai uso ia e toalua, malolo lelei, ae ave le toatasi o le tatou manumalo lena. Ia o lea la e taatia mai nei igoa o le toalua lena i i. Te musu e faalauiloa atu se i faalauiloa se taimi. Ia o le filiga lea e alu i le taimi lenei i le pule mamalu a alii ma faipule vaeane foi le paia o le itumalo. Gagaifomauga 2, ia mai Samauga seia paia Fatuvalu. Talitonu lava o la e i ai le tofa ma le faautautaga. Matou te le sosofaina foi la latou tofa. Fea foi le mea e agai i ai le latou filiga ma mea uma, ia se taimi fesilafai. O fea e agai i ai aga a le tai, ae tulaga lava ia e faamalamalama i le auala i le manumalo, e tatou saili lava i mea uma. O le ala lena ua tuumalo mai ai le Afioga ia Vaele. Ia, ae o le a se i oo atu ia i ai. Aua ou te alu nei ou te fai aso tina i Savaii. Ia, lou itumalo. Ioe. Se i ou alu se i faafeiloai tina o le itumalo. O lea faatoa tau uma atu le vevesi. Ia, ma se i ou oo foi i o i le asiasi i le itumalo, ia ma fai se tala. O a uma la ia galugalu ma mea uma foi i lena taimi, ia ona ou sau foi lea talatalanoa ma aumai foi ni au fesili faigata. Ia aua ou te manatua ina ua maea le palota tele, Ia sa le i tuuaunoaina foi lou finagalo e tapena palota laiti. Ia ou te manatu ia o lea foi ua faafofoga lo tatou atunuu. O i ai se foe o sui po o le mea o. Ia, e pei e tasi lava le tulaga lea na manatu ai ona o le valaau paia a le Atua. O le uso ia Vaele. A o le alafua masani lava Tapuala, o le ape foi e faaoso lava. Ia. Ma le ape foi e vavala ai le vavaega o foe, ia ma le ape foi e faatino. O le taimi la lenei, ua le o toe i ai se ape foe faaoso. Ia. Po o se ape foe vavae foe. Na o le ape foe faatini lava lenei. Ua uma uma foi na talanoa mataupu uma, e leai foi se agaga e faapea o se manatu faasausili, leai. O la ua malamalama Samoa, ua tulai le faigamalo. Ma e le fesiligia le mea e agi i ai le tofa a le atunuu. Ae na ona matou valuvalusia aa o le laau, aa o le fau, faaoloolomaau, leaga o le tofa lena Tapuala na matou nanau ma faanonoa i ai. Malie lava. Aumai le faatuatuaga i le faigamalo, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o le pule. Musu lava le mea lena Tapuala, lea ua e silafia foi au tautalaga uma lava o le pule tumau ia Samoa. Tumau le pule i outou aao, leaga o outou e pule. Moi lava. Ioe, e leai se isi, Tapuala. O matou o ni avefeau ma ni auauna a le itumalo, tavini e le itumalo. A lea na saunoa le Akiepikopo. A na leai latou e leai matou. Upu sao. O matou o auauna a le itumalo. Matou te le i faanonoi la se pule. Na faanonoi e aumai le faatuatuaga mai tautua. Ia lea ua tu le Malo. Tulai, e ui foi lava ina tele upu ma tala, o le Malo vaivai, o le Malo e le iloa fai se mea, o le Malo valea, tulou foi le faafofoga a le atunuu, e le iloa se mea. Ia, ae sa lagona le agaga o le loto maualalo e tapena e le Atua o matou tagata. Moi lava. Filifili e le Atua o matou tagata matou te omai e tauave le atunuu. Ia ma le vaai lava lea e le atoatoa, e le lava le tomai ma mea faapena. Ia ae silasila nei i le savaliga lea e alu Tapuala, e faaaoga pea e le Atua pe a faapea o le upu lena, mea vaivai ma le faatauvaa. Faamaina. Ia lea lava la e sosolo lava le mea lena. Ia te au ia, ou te faalogo tele i le musumusuga po o fea o sau ai le lagona. Ma le mea taua lea Tapuala, o lou iloa o finagalo o tagata na aumaia oe. Malie lava. Aua o le fatu lena o lou sau i le Maota. Ia, mo. O latou. It's not about you. O tagata nei na e sau ai. Malie lava. Your first priority ma lau faamuamua, tagata ia. A i ai la se sui usufono e sau i le Maota, e ese lana tosi. Easy come, easy go. Mo, mo e saunoa. E le faapena la, a o lau upu lena. O au ia lea, Tapuala lea ua savali lou 20 tausaga. Ma o ou faiva na, a iloa loa e lou itumalo ua uma lou aoga ma ou le toe mafai ona ou faatino ou tiute, la ia latou le pule. Malie lava. E le fai foi mo au Tapuala. A lea ou te tapena le isi tagata lea e mulimuli mai ou tua. E le fai mo au, aua ou te iloa e le tumau lou malosi. Mo, mo e saunoa. A o le faatulagaga ia Tapuala, e te faua, e te faua le isi step. E te iloa ai e sau le isi tagata e mulimuli ia te oe, laa i le step lena. Malie lava. E aua ne i o tatou faualuga faapea o tatou ua malosi ma, leai. O le upu a le atunuu e i ai le tagata e sili atu ia te oe. Moi lava. There is always a better man, Tapuala. A o le faanaunautaiga, ia soo le fau ma le fau. Ia. Faasolo pea ina ia manuia le itumalo. Ae pei o le lagona ma le agaga lena i filiga ia e fai i le taimi nei Tapuala. E le faatumutumulima le tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leaga e tatau ona tapena lelei se tagata e sau e faatumu le avanoa, tulou lava, o le afioga foi i le Minisita Lagolago. Taitaifono Komiti o Tupe. Ioe, e le galo lea uso, e uma foi ona ta talanoa e le taugofie se vae ona see ai le tama lea. Tulou foi lona tamaliiaga. E pei o le lagona lena. Tai. O vaavaai atu i le amataga o le vaiaso lau Afioga i le Taitaifono, o faasafua ia le alofa Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Pe 200 ea aiga ia na vaai atu o faamanuiaina i le faamoemoe. Po o le mea lava o lea e sosolo lava i anavatau ma fuafuaga a le Vaega Faaupufai lea na tuu atu i le atunuu. Silasila lelei Tapuala i mea uma na folafola e le FAST, lea ua faasolo. E le i uma le 5 tausaga ae masalo po o le 70 po o le 80% o le anavatau lea ua alu. Moi lava. O latou e le lava le tamaoaiga i mea tau fale, o fesoasoani i faalapotopotoga e i ai le victim support ma isi mea ma le ai puapuagatia. O fesoasoani e fitoitonu i Komiti a Tina e omai e fai falekomiti ma faalelei, ma le anoanoai o isi fesoasoani. Malie lava. E le uma la, leaga o le manulauti lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aiga, faamuamua lou aiga, tama, tina, le atinaega lena lea e faamuamua. Ia, ae pei e faapena o lo o faasolo pea le galuega fita a le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai. Na tuumata mai nei ma Minister. Ia ua toe vili mai le toeaina, malie lau, sau ia alu e faauma le ta polokalame na o taua, leaga ua i ai ona faafitauli le maalofia. Ia. Ia ou fai atu, ia lelei Minister, o au ia ou te augofie lava, ae faasolo le ta polokalame. Ae na ou manao e aumai pea Minister, ona o ia lea e fitoitonu ma mataupu tau $1 miliona. Ia ma le taua o lana Matagaluega foi lea o le faitauga o tagata. Mo, ma le ua suiga. Ia ma foi o lea tatou te alu lava faapenei e le o mautinoa po o le tatou fuainumera tauaofai e 200,000. Ia pe iloa po o tatou oo i se 300 ae le o iloa. Toesea lea o le 8,000 la ua o i fafo i galuega. O le tasi lena mataupu manu o ta i ai, Honourable, o le mea lea e pei e foliga mai ua sa'i mai le Itu Agai ua taofi e le Faigamalo galuega faavaitaimi. Ia ae ou te iloa o la e manino le faatofalaiga ona o mea ua tutupu. Ia ae manaia foi lenei laolao aua o la foi e faafofoga i latou la e i galuega faavaitaimi. Se tofa i lau Afioga. Ia, e le mama i le faatulagaga leaga o faamaumauga a alii Tapuala, e le o ni mea laitiiti. Malie. E fai lava le mea foi lea na tufa ai le tai $50 foi lea o le ID. Ua oo Samoa i le 210,000 ina ua tufa le tupe. Ia. Ae toe sau le faasilasilaga mulimuli, e le i ova lava tatou ma le 200,000. A lea ua alu i tua le 200,000. A lea ua alu i fafo le 210,000. Ia. Ia, o le a le oo se tala i lena mataupu leaga o lea e tau faasaosao atu. Galuega faavaitaimi Tapuala, o se auala sili na taua. Malie lava. Leaga sa ou auai mai le amataga lava ina faatoa faafailele mea nei o galuega faavaitaimi. O au la ia ma lou itumalo, na ou alu lava au sue faatoaga e ave i ai o matou tagata. I le amataga. Mr Apple, Mr Apple na ou alu i ai. A o le taimi na ua amata ona omai le kamupani lea e faagaoioi mai le Malo. Ia. Taimi na o i ai i le afioga i le sa avea foi ma Palemia ma le Matagaluega o le Palemia le galuega. O le mea la ua tupu, ua alu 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 le polokalame, ua manao Mr Apple e tuu mai i lalo o le Malo ae tuu matou nei. Na contact sao atu. Ia, moi lava. O au la uma au malaga e fa uma na ave, e pule ai le pule mamalu a alii ma faipule. E fili e le nuu le malaga e o. Ia. E leai se isi e alu i fafo e aunoa ma se faamalumaluga a le nuu. E iloa uma e le nuu tagata ia la o. Ma e leai ma se isi e ulavale e alu soona fai se mea i o, leaga o lea e faatali atu le puipuiga a le nuu. A ua iloa le mea na tupu? Na alu alu lava talepe uma le filifiliga a le itumalo, ae aumai tasi loa faatoa fili mai lava le Taitaifono pe a oo mai i i. O le mea la lena o lea ua tupu. E le masani uma malaga taitasi nei, o atu loa i o e eseese uma manatu ma lagona, lea la e tupu ai nei le mea lea e tau fofo atu. 10+ tamaitai e o i o mamai uma. Mai manuia. E se silasila i ai. No atu tau apo e ese le mea. O faafitauli la lena, le gafa ma le afioga i le Minisita e a ia le Matagaluega, Tofa ia Leatinuu, e le faigofie. A o le atinae lava ia Tapuala, tatou te manaomia. Tatou te manaomia. Ae tatau ona tatou vailiili lelei po o le a le tulaga e faatulaga ai. E le faapea o le toatele e o le tupe lena, ae tatau ona vaai lelei konekarate. Tusa pe toalaiti e o ae lelei totogi, e tutusa lena ma le toalaiti e o. Ma le toatele e o ae laitiiti. Aua silasila, ia, ua tau leai ni tagata e faia feau. Ia, mo, ma atinae nuu. 8,000 o le tatou manpower na lea ua ave. E le laitiiti la le aafiaga mo tatou i le pule mamalu a alii ma faipule. Mo i lava. O le mea la lena lea e taumafai nei le tatou Malo, o le faatelegese le mea lea ua alu. Se i tau vailiili lelei, aua o le mea ua tupu, o le polokalame, sa faaagaaga ia i latou e leai ni galuega. Leai ni galuega, e le faigaluega. E le faigaluega. Ae ua e vaai la i le mea la e o, o leoleo, o Fomai. o teine tausimai, Faiaoga. O faiaoga, o tagata la e i ai galuega a ua o, mini atu ai ma tatou skill labor. Tagata lea tatou te Lona manaomia. uiga e le i lelei le faataotoga o fuafuaga. O le faanaunautaiga lena o le Minisita lea e taufai nei, o le toe iloilo lelei ma lana Matagaluega ona fai lea. Ae o se tulaga lelei. Ou te iloa e $100 miliona le siitaga o le tupe maua ona o galuega ia. Manatua foi sa sau ai le tatou $500 miliona masani, faamomoli, ia aemaise foi tulaga o foai foai fua mai fafo i tatou tulaga masani. A o lea la, ua faaopoopo atu i ai le tagata faigaluega faavaitaimi, o lea la ua manuia ai tatou. Ae e tatau pea ona tatou vaavaai, ua, i lau vaai ua 4, 5, 6 tino maliliu ua aumai mai fafo. E auma la tupe, a ua amata ona oo ai tatou paia ma le mamalu o alo ma fanau a le atunuu. Ia lea foi e o atu i o. E ese konekarate na saini i i, saini le tauapu ae atu tau pi i o. Ae pe faapena le lagona. Malie. O lea e taumafai nei le Afioga i le Minisita ia le atunuu, ia e tau fofo la mea le mataupu lea. Malo faafetai. A o le i taualugaina le ta polokalame ona o le ta taimi faatulagaina, ou te iloa o lea ua faagasolo Talomua a lau Matagaluega. Po o fea lea ua oo i ai mo lenei vaiaso ma le faagasologa o lenei masina. O le Aso Toonai, ia na ou asiasi ai i Siumu. Ioe, o le a foi loloma mai tama na, le paia foi ia Sa Asomua, Sa Asomua ma aiga e lua, ia, malu o le itumalo, mamalu foi o le faletolu. Ia la e tapena le latou Talomua i le faaiuga o le masina lenei. Ia ona ou alu atu loa lea i Safata, i Saanapu. Ae ou alu atu, ia, ua i ai foi nai faafitauli. Ua i ai foi le fili ua osofai le Talomua o le faamoemoe. Sa i ai le group o le aufaifaatoaga na omai lava latou, ou te le i alu i ai, na omai lava latou e maua le toa 20, 30 o latou. O le aufaifaatoaga i Saanapu. Na omai lava latou ia te au finagalo malie e manaomia le fesoasoani, pe mafai ona fai se latou Talomua agai i le, pe o mea ia o faasolo. Fai atu lelei. O lava la outou e tapena mea uma na o lou alu atu e avatu le fesoasoani ina ia maua ai le fesoasoani mo outou le aufaifaatoaga. Pule outou po o i ai e i ai i totonu, a o le tatou sootaga leaga o lea ua outou omai, lea la ua alu atu. Ia peitai ua toe vili mai ia te au ananafi, malie Laauli, ua taofi e le nuu. Ia, fai mai la e lalamua ai le sui usufono o le itumalo i le tulaga, ia, Tapuala ua ou le manatu e fai se faataumatatao, ae le tatau ona aafia ai ni polokiki eleelea ona o se vaai i se taofiga o le manuia o le nuu. Sa ou manatu foi e tuutuumamao le tofa i le afioaga. Ia ona ou fai atu loa lea i nai uso, aua tou te popole, a faapea o lena ua taofi, aua le faamuta ai la outou taumafai. Omai loa la i Apia lea la ua tapena le maketi i Fugalei. To lelei faleie i ina, lau uma mai lava mea na tou te manao e fai le tou Talomua, tou omai loa lea e faatau i le Aso Toonai, o le Aso Sa tinā. Ina ia maua atu ai le fesoasoani. Ioe, lau uma mai ua arrange ina uma loli ma mea uma leaga o lea ua ou iloa ua le tutusa le amio lea ua fai. Lea foi ua apalai le polokiki eleelea i i, e faaleaga ai le mafaufauga lelei. O lea e o atu le Malo e momoli le tulaga i le aufaifaatoaga mo le afioaga. E matou te le i feagai ma le nuu leaga e le i omai le nuu ia te au i se faamoemoe. O le faalapotopotoga lava lea, lea foi ou te tali tuusao i ai i tulaga masani. Ia lea la ua tapena ai nei, e tapena uma le latou faamoemoe i luma maota o le maketi i Fugalei. E omai e fai uma ai le latou sao ma faaali uma fua o faaeleeleaga a le latou asosi o le aufaifaatoaga. I le Aso Toonai nei? I le Aso Toonai nei. O le faamoemoe lena, avatu ai foi lenei itula i le faamaluluga foi i le afioaga, ia ona ua le ogatasi le futia ma le umele, ona o lea ua amata ona tapu mai ma tapunipuni mai faitotoa. Ona e ese le agaga lea ou te vaai atu o la e taamilo mai ai le sui usufono. Ia, ua ou musu e fai se vevesi. Pau lava le mea o lou alofa i uso ia na omai, latou e ona le talosaga, lea na ou tali atu ai. A na faapea foi e omai le nuu, ou te alu foi i le tulaga masani lena. Ae peitai, e le i omai. O le aufaifaatoaga lava ia. O le aufaifaatoaga lava na sagatonu ma le latou talosaga lea la e faatino ai. Ui o lea, tausi le filemu, o le a faataunuu. E lelei foi le omai i le maketi i Apia i le Aso Toonai, aua e faatau uma ai lava mea ia o le a alu. O a uma latou mea o le a aumai, e faapena. O taeao la, ou te usu lava i le vaa o le 8 i le faletalomua Tafua. Motu tele i Salafai. Motu tele i Salafai. Ia, o lo o siimai le susuga i le faafeagaiga ia Niulala. Ia, a o la e faatali mai le tofa ia Ulu e sao le nuu. O ia la lena o lea o le a matou feagai taeao. Ia ae momoli le agaga faafetai ua talia e le Afioga foi i le Tamaitai Palemia lau faatalauula. Ia, ona o le tasi o talomua mo Salafai, ia lea la matou te malaga ai ma le Afioga i le Taitai o le Malo taeao, ia ma le Minisita o le tofi foi o le itumalo. Ia, maua ma lau Minisita Lagolago, matou te o e se i molimauina. Tulaga masani lava ia, ia, e ave le fesoasoani i le Matagaluega, ave le tinoitupe ma meafaigaluega uma, o fatulaau, o koko, o niu, e ave uma e uunai lava le tatou manulauti lea e alu tupu atu. E a foi o faamoemoega na, taeao la ia Tafua. Tafua, ia foi mai loa le vaa o le afiafi, ae toe tapena loa laia mo le Aso Toonai i Mo Saanapu. Ioe, mo Saanapu i le Maketi. Ioe, maketi i Apia. Ia na ou oso loa le vaamoe ou te alu e fai lotu tina i si o matou itumalo. Malo faafetai. Ia, manatu o le ta taimi faatulagaina o lea ua maea lo ta taimi, ae faamauina lava le agaga faafetai i lau susuga Laaulialemalietoa. Tele foi nai a tatou paaga, ia o la e tatalo mai lava ina ia faaumi le taimi o le ta talanoaga. Ia, peitai ane, e fa'i foi o lenei, ia a o lena, e fa'i foi o le latou nounou mai, ia ae alofa atu foi, ia aua o lea ua la faafofoga mai, e au na moe i le ala lau afioga, tulou lava, ia ona o le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia ae aumaia ia i o saunoaga i lenei po i le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia, Tapuala e le o ni upu e avane ai, o taua lava ia ou te masani foi i lou Ai. soifuaga Tapuala, o taua o tagata tautua. Ia lava. O fea le mea e oo i ai le osofaiga o le vaiaso? Ia o lena lava. A tatou olo atu foi lava po o fea le mea tatou te api ai, e faapena malaga a le atunuu. Malie lava. Lea o le a tatou oo i taimi sopo foi ia, o le mea lava e pogia ai nonofo ai. Ia, mo i le saunoaga. Ia, ae momoli le agaga faafetai Samoa ma lau tapuaiga i lenei itula o le afiafi. Momoli atu le faafetai ma le faamalo, ia ona o taualumaga foi o faiva ma tiute ma galuega o lenei aso. Faafetai le tatalo mai, faafetai le tapuai mai faiva alofilima o lau faigamalo. O a foi taiga o lenei aso, ia ua oo atu sa matou tala. Sala ia, sala ia vala. Fai foi e sala uta ia sagatonu pea tai taualumaga. Matou lava o auauna le atoatoa, e i ai foi ni taimi e sipa ai le lamaga, fotu le faafutugaafa, ia, matua atu i ina. Outou o le matua moeao ma le matua moepo aua le atunuu e malupuipuia ai o matou tagata faatauvaa i le tauaveina o matou tiute. Ae faafetai le maimoa mai. Samoa ma lau faafofoga mai, tafa e fia o si o tatou atunuu, ia, mai le Matasaua e oso ai le la, ia se i taunuu i le siu o le fanua, le vaeluaga o matagi aua fili ma puletuu tauilo ai Malo. Tapuaiga foi a si o tatou motu i Sasae, ia, le paia ma le mamalu maualuga aua le tatou va faafeagai ai Tutuila ma Manua, ia viia le Atua e talitonu o lo o maua lo outou soifua manuia. Tapuaiga mau a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia faafetai tele mo mea uma. La outou tatalo, la outou tapuai mai ma la outou faamanuia, talitonu o lo o manuia ai mea uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ia, le usuia foi o le Fono ma le tu'u o le Malo i le Afioga i le Faatoatoa, tatou nuu ma le itumalo, Sa Tupua ma Sa Malietoa ma Aiga, tatou taofi mala ina ia maua le nofoaga mau. Afioga ia Faatoatoa aua le valaau paia a le Atua i si o tatou aiga i Faleulu. Ia, tatou feiloai taeao, fai se upu ma se tala aua le tuua o le Malo e le Afioga i le Satini o le tatou auatama o lo o tautuaina le tatou itumalo. Le auatama na fofoa foi aao o le tatou EFKS, sure and steadfast, faamaoni ma loto mau. Moto lena a le tatou auatama, o lea ua tuumalo le Afioga i le Taitai, Ia, tau ia ina ia pau se toa tulai se toa. A ia manuteleina le faasausauga i lenei afiafi Samoa, ou te alofa tele atu. Puala, ia, ta te feiloai pea. Le isi foi ta polokalame i le Aso Faraile le ta te talatala ai ma nisi mataupu, tatalo i le Atua ia maua pea lou soifua manuia. Ia o se upu lena e palelaei ai lenei afiafi, ia manuteleina Samoa i lau faafofoga mai. Faasoifua ia ma ia manuia le po. Seufanua le sa o le Afioga i le Taitaifono e pei o sa tuu ia aumamao aua le sailiga mafua, aua lau faafofoga maua Samoa. Manatu lava ua manino auofala, malama mai ulugalu lau faafofoga mai, ia le taumafai atu o le Taitaifono faapupula nisi o mataupu na fesiligia ai lona finagalo. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i lona taimi faaavanoa mai. Faafetai atu le tautua a le Arco Chemicals, faafetai le tautua a le Moatoga, ia mo le lagolagoina o le polokalame lenei o le Soalepule. Manuteleina lau faasausauga Samoa, toe feiloai foi le Aso Faraile, tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia. Manuia le afiafi. Malo.